Merkið er um að hvíkusöfnus í Hafena 9 undir Svartsengi, flestbendið til þess að eldgossunum við Sundnung skýgas í lókið og goslokk hafi ekki verið staðfest. Grunn innviðir grundavíkur eru almennt í lægi, vatn, hiti, rámagn og frárænsli en á þó eftir að ganga frá götum sem skemmtist og viðgerðist anda yfir í grunnskólanum. Minst 15 fjalli í skot árás í háskóla í Prag í Tjekklandi í dag, árásramæðurinn sem var skotinn til banaflaugrögglu, var nefnandi við skólan og hafði myrt föðursinn fyrir árásina. Enginn sjúgrásur er lengur starfhæf á norðullhluta gasaðsögn alveg á heilpiðistofnarinnar og brínda sami verðum botnarli sem fyrst. Hamas liðar, hafna tímabundnum, botnarli og viðræður er í nút. Landsmenn eru sífjöld fyrr á ferðinni jólartískaupn og því ykst pressan á að handa trjánum á lífi yfir hátíðarnar, veitam á ymsum brauðum til þess eins og vökkvað með skötusóði og kryddblöndu. Námiðisæl, vísbendingar erum að kveikusöfnum sé við hafina nýju undir srartsengi, engin gosvirkni er þó sjáanlegi eldstöðvanu við sundnúk skýga. Enn er mögulegt að hraunrensli sé í lókuðum rásum og goslokk hafa því ekki verið staðferst. Ekki er þó talið að kveiku þrýstingu sé nægur á þessum slóðum til að nýtt gosop myndist. Járðvísandabenn segja að alberðarásin getur verið hröð og breyst hratt, meikilvægt sé að fara að öllu Nú, Magnús Tumi Guðmundsson, já, eins og við erum búin að segja hérna undan, kveikusöfnum virðist hafinn undir svartsengi. Hvað þýðir þetta? Það þýðir bara að það sama er í gangi áfram eins og var fyrir gósið. Það byggðist upp gos, fyrir gósið þessar vikur, þá byggðist upp nægilegu þrýstingur og síðan brast, kannum segja, lokinn eða þetta ruttist upp og það náðist ekki að verða sír einsli upp. Það ertu stoppaði það og góðsinn er öllu líkjendum lokið og þá byrja bara kveikan að sapnast fyrir aftur nýðri mm. af því að streymið dýbra að mm. það hefur haldið áfram eins og var fyrir þetta góðs. En er þetta þá vísbendingum að það geti ferðið að gjóðsa aftur? Það er, uh, er alvegins líklegt að það geri það. Ef þetta heldur áfram svona, að það heldur áfram að rýsa, og það heldur svona áfram að streyma mm. kvikaða neðan eða flæða kvikaða neðan inn í þetta hól sem er undir svarsengi þá er viðbúið að við fáum sveipaða atbyrgur ás aftur. Mm. Og hver er tímaramminn sem þú sér fyrir ef það væri? Það er kannski eitthvað sveipað og það, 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 það eru vikur til mánuður það er bara ekki auðvelt um að segja. Þetta mm. getur náttúrulega líka stoppað, það er náttúrulega Það en, en það er það ekki tíma bara að lýsa yfir goslokum eða hvað? Nei, það er nú vaninn að, að býða með það að, að, að segja það því að það bara, getur komið upp gos aftur, það getur tekið sem aftur, það er óalgengt en það hefur komið fyrir. En hérna þið gáðu nýtt hættum vatn í fyrra dagt sem gildi til 28. desember, er ástæði til að endur skoða það? Sko það hættumætt sem er gefið út uh, í gær uh, var, var lækað aðeins uh, hérna, hættumættið fyrir Grindavík sjálfa mm -hmm. og uh, það verður bara að skoða það hvort það er að læka það aftur en það er hins vegar alveg ljóst við þessar aðstæður. Við vorum að tíminn er svo stuttur mm -hmm. að uh, það er ekki tímabært til dæmis að fólk fari að, að, að gista í Grindavík. Takk hella fyrir þetta Magnús Stömið. Guðmundsson, fá maður að leita til þér náttar og við haldum áfram á sömu slóðum því gígur sem var ákveðlega virkur í gertag í eldstöðinu við Sundnungsgíga hafði með öllu loknast út af í dag staðakrun inn við það í Grindavík fyrir batnandi og ætti að vera komin í nokkuð gott horf eftir áramátt Eldgósaði vofaði yfir lengi á Reykjaneska þegar loksins afti varð á mánudagin og það var í byrjun æði ofsafengið. Fjög Svona leitun séð út frá Reykjanesbraut á mánundaskvöld, svona á orlofti og raunið rann í strýðum strömum. En eins og hendi væri veifað viltist í dag eins og allt væri umgarð gengið. Hér hefur við smá sínisvortn af raunið sem er ný brunnið og svo sem allt er læga takað upp hér enda orðið vel kallt og eins og má sjá þá hefur við þessi smá snjó fest á því hins vegar. Það er ekki að fara nefn að þrjá fjóra metra hérna upp og þá er um maður komin í bara þó nokkuð mikla velgju. Míðamætti sjáur júk á rauninu í dag og á stöku stað glitti í eldin undir. Þegar sjómasmenn voru að ferða á nákvæmlega sama staðum miðjandagi gær, þá var þessi gígur ágeðlega virkur, en döður í dag. Gangaða rauninu er ekki með öllu hættu laus. Mjög úvið raun er í kringum nýja raunnið, gjótur, víða og stórgrýtt og vissara að fara varlega. Þá er Brennisteins fnyggur viða. Í grinda vík hafa menn tekist ávið skemmtinnar sem urðu í andraganda goss. Súfinna hefur gengið vel. Grunn innviðir bæjarins eru held yfir í lægi, vatn, híti, rafmagn og fráreinsli. Götur, það hefa verið gerðar miklar, miklar endurbætur á, á þessum sprungusvæðum en það er náttúrulega ekki búið það er svolítið eftir í því. Núna er mikið á stopbrutum bara Grafnar í sundur og erfitt að fara um bæi. Þannig að eftir áramót þá er þetta komið svona í betra hólf. Allir grunn innviðir verða því senn tilbúinir til að taka ámóti gründvikingum. Þó þarf margt fleira að ganga upp og komast í samt lag. Til dæmis grunnskólinn sem skemmtist mikið. Hvinnar skólinn opnar, það er eiginlega bara pólitísk ákverðun og ég held að menn ætti nú bara að gefa fólki smá sviðrum til þess að ná böndum staðan fyrir að opna skólan allt og snemma. En hefur svo hugsun leitað á sigur hvort yfir höfuð sé örugt að búa í Grindavík í ljósið þess sem gerst hefur á undanförnum árum? Ég held að allir hugsa það. En ég held að grindingar eru mjög bjart sínir og ég held að hérna, þegar framlýðast stundir þá, þá verður þetta alveg bygginglegt og, og verður þetta alveg fynnt að vera. Þetta, þetta er erfitt í áttam á því þannig að fólk mun þurfa að taka þessi ákvæmins. Já, Haukur Hólm, þú ert í samhæfingarstuð almannavarnaði í skóalli. Hvað segir Laura Kristjónu við þessu? Ég er örugt að búa í Grindavík. Já, við skulum bara að fá svarvið því frá Ulfari Lúðvíksinni. Það var, voru velta fyrir sér íbúið í Grindavík. Hvað er það að vera yfir höfuð þorranda að búa í Grindavík? Eða óhætt, Hva, hvað segir við því? Við skulum vonaði að, að það verði þetta í framtíðar. En eh, í dag og í að fundu með veðarstofunir hlugun eitt á morgun ég gerir áfyrir því að þeim fundi verði farið yfir, yfir hættumat eða hættumatskvort og ég beindu þetta að vonu við það að það verði breyting á og að, að ég íbúi að það er grinda að ég geti snúið aftur heim Þegar að þetta datt nýður í dag gósið var kominn á staði hver að vanga veltur um heimfur? Sannarlega en það var að Já, mér búist til því að þetta væri reynlega að lognast út af en svo breytist þetta, þetta með þeim hætt sem við nú þekkjum en alltaf voni í brjóstu og, og ég aflétti þessu, þessu öllu ef, ef ástæði til. En þessi kvíkúsöfnum sem mann er að sjá fyrir sig núna það, þetta breytið á myndin ennu aftur? Já, þetta er, þetta er í umræðinni í dag ég hef heyrt, heyrt að því við erum bara að sjá til hvað hvað það er á ferðinni en, og fyrir vísendamennu þetta svara og þá fyrir mér að taka ákverðin í framhaldum næstu skrif En næsti svona tímapunktur til að horfa á það er þessi fundur hljóðan eitt á morgun? Já, þessi fundur með viðstónuslökun eitt á morgun og ég veit ekki nákvæmlega hvað gerist þá og ég meina hvað gerist í nótt en ég bindu þetta vonir við að það hegt að hegt að það er að, að, að aflétta því ástöndu sem verið hefur á fr Hvernig hefur þetta gengið í lokin þessa síðustu daga að haldu utan þess aðeins? Það hefur gengið mjög vel en, en við erum í vandræðu með að, að manna okkar aðkerðir. Flesti vilja nú vera annarstæðar á, á þessu tím árs en okkur genguð vel og ég vona að svo verði áfram. Takk fyrir það, Úlvar. Við heyrðum í Árumanni Hörskulsinni eldfjallafræðingi um þetta góð sem hóst með miklun látum á mándagskvöldu við slúðum að sjá hvernig svo þróun gekk fyrir sig. Þannig að sjáum við þetta að byrja. Hvað eru við að sjá þannig? Já, þannig að sjáum við sko þegar að jörðin eru að opnast og kvikann kemur að miklum kraftu upp. Og það er tvent sem gerist þannig að kvikann kemur upp, gasi fyrir loða snúrun og hraðin ána verið mikil. Nú sjáum við að sprungan, hún er að tegja sér til söðurs og við tökum þetta í að sprungan, hún er komin í sv dregur úr og, og virknin fyrir að, að bindast við ákveðna tvo staði, það er hérna fyrir sunnan og fyrir norðan og svo hægt og rólega þá bara taka þessi tveir staðir við fyrir sprunguna langmest og opinn þarna og síðan náttúrulega það mingar og mingar kvikumagnið sem, kemst, sem, sem er tilbúið að fara upp, þannig að eldgóðs er bara hægtir hægt og rólega, en, mjög, en samt mjög snögt. Já, þessi góðslota sem að kláraðist í dag, hún er svo fjörða á þreymur árum. Við skulum aðeins líta á hvernig þetta tímabill hefur verið. Rínan hósti geldingadölum í mars árið 2021 og hér sjáum við hvernig raunir breyti úr séri við stort svæði. Því að því lauk formlega um midjan desember sama ár var flatamál raunsins næri fimm fer kilómetrar. Í ágúst 2022 tók svo næsta gós við kent við Meradali. Það gós stóði um ádjóndaga og var flatamál þess rauns um fjórðungu þess sem rann í Geldingadala gósinu. Og áframhjöld þróuninn er norðustur frá fyrri gósum og var það gós sem hóst 10. júli á þessu ári kent við Littlarút á milli Keilis og Faradalsfjalls. Raunbreðan náði að saminast raunin úr Meradala gósinu og þakkti nýja raunin hálfan annan ferrkilometra. Og svo koma því á mándagskvöldið að gós hósta nýju og núna nokkuð vestar við fyrir gós og nær bæði Grindavík og Svarsengi þar sem orku verið er. Endalega mælingar og hrauninu sem rann í því gosi sem byrjaði svo kraftulega líkja ekki fyrir en það er að öllum líkindum nálagt fjórum ferrkilómetrum. Og þá snúu okkur á öðrum fréttum. 15 voru skotin til bana og hefur 20 særðist í skotáras í Prag í Tjekklandi í dag ofnaði maður réðstinn í Kalls háskólan í miðbór teknaðsku höfuborgarinnar og hóf skotthrýð. Fjöldi nefnda var í skólanum og læstu þeir sig inni í skólastofum hættir lagreglum mannum tóksta yfirbuga árásarmannin. Háir skotkvettir herðist í miðborgin en lagregla segir að maðurinn hafi, hafi, hafi hafið skotthrýð á fjóruðu hæð skólans. Hann var nefandi í skólanum og árásinni ekki rannsökust um prifjöverk. Maðurinn var föður sínum að bana á heimili sínu nokkrum klukk Dámy a pánové, já bych chtěl především začít tím, že vyjadřuji hlubokou soustrast všem příbuzným známým přátelům obětí tohoto bezprecedentně šíleného činu, který Česká republika ve své historii ještě nikdy nezaznamenala. Hamar samtěkyn a gaza her Fimm litur lífið í dag í Árás, Ísæls, Hersi, Rafa siðst á gassanæri landamæður á Egiptalandi. Árásir eru gerðar um allt gassasvæðu og því engin óhulltur og mjög í það erfitt að verða sér út um helstuðu nöðsynir. Henni <fmælginn> kljóðum bæsja hóttabík og bæsja. Ég hanni ambið nesk, arbaðt í hjem í duna hóttabík, í duna hammast í hjem, í duna hóttabík, í duna hóttabík, í duna hóttabík, í duna hóttabík, í duna hóttabík. Við sem erum það og við nýjaðum við það. Við höfum við nýjaði og við hefum við hljóðið og við séum ekki hljóða. Alþjóðahilfiðisdófnuninn vært í dag aðtekli á að stærstu sjúkrahúsin í Gasa borgveru og starfhæf og vart hægt að veita nema fyrstu hjálp. Þá erum það ekki með sjálfhægir, þá erum það ekki með sjálfhægir. Þá erum það ekki með fólk, þá erum það ekki með vlug, þá erum það ekki me They're doing their best uh, with a very small team of only about 10 clinical staff left at this hospital. Viðraðurum vopnallið ganga hægt. Örgisráði saminuðu þjóðana hefur ekki tekist að koma sér saman um álutun þrátturir stífa fundi alla vikuna. David Cameron utar ekki sá þegar að breyta hitti ekkirskan kollega sinn í Kairó í dag en Cameron hefur ásand fleirum þrýst á um vopnallið til lengri tíma en ekki aðeins til að koma neyðar að stó til íbúa. Egiftar leiða vopnalliðs viðraður en liðsmenn Hamas vilja ekki tímabundi وهحكي يا أسلحة الموقف المصري دائما يركز على ضرورة التوصل إلى وقف إطلاق نار الأوضاع الحالية واستمرار هذا الصراع والهدف المعلن منه كلها لا يمكن أن تبرر الوضع الإنساني المتفاقم الحادث في قطاع غزة Hakkfræðingur hjá ASI telur ástæðu til aukinar og bjart síni varðandi verðbólgu þróun næstu mánuða. Ásverðbólgan mældi 7,7% í desember og mingiði ámilli mánuða. Sælabankin hefur fjórum sinnum hækkað stýrivexti á þessu ári til að ná tökuma á verðbólgunni sem þó hefur haldist langt fyrir ofan 2,5% af verðbólgu markmið bankans. Ásverðbólgan mældist 9,6% í desember í fyrra og fór upp í 10,2% í februar. Aðeins dró úr h en hún jókst á nýji í höst. Hún mæltist 8% í november og 7,7% nú í desember. Það mælast ennþá miklar hækkanir í, í dagurur sem dæmi, í búveru, ákveðin með innlendum vörum, þar eru miklar hækkanir sem við sjáum í húsnæðiskostnæði ennþá. E, þannig að ákveðinsviðum hefur hún gengið nokkuð hækniður. Á síðustu 12 mánuðum hefur húsnæði hitti og ramagn hækkað um 10,9%, verða á hótelgistingu og á veitingastöðum um 10,6%, og matur og drikkjaförur um 10,5%. Róbert telur þó líklegt að verðbólgan haldi áfram að minga. Tölundar síðustu mánuði gefa alveg tilum til nokkra bjarnsýni. Það, það geti verið hjöðnum inn á, á næsta ár. Það er enþá húsnæðiskostnaðar sem heldur verðbólgunni hári. Verðbólga án húsnæðiskostnaðar hefur lækkað og er núna í gringur 6,7%. Þannig að þess að miklu hækarnir sem voru í byrjun síðast árs, það eru svona einhverju leiti að fara dett út um mælingunni og þar alveg þetta eru fórsendu fyrir, fyrir hjöðunum svona fljótlegin á næsta ár. Alþýðu sambandið hefur hleyftast okkur um sérstökku smá fóriti sem alminningur getur nota til að gera verð saman burð á milli vestlana með því að skanna streikamerki á vöru, fást upplýsingar um hvað hún kostar í fjölda vestlana. Fóritin er ætla að tryggja verðsamkempni á smásölu markað Finnur þú fyrir hækandi vöruverði? Já, mjög mikið. Hvað þá helst? Að matveru í matabúðinni. Er það mikið hækun? Já, mér finnst það bara að rokka bara millir dagarsindum. Sko. Það er bara að kaupa sömu vörurnar og svo er það bara búið að hækka um, já, hvernig helling. Já, ég, ég er nú bara eitt kall sem býði eitt sko þannig að ég finn nú ekki móða mikið fyrir því. Nei, en auðvitað skinnjar marga samt að eh, fólk er að tala með því kringumann. Jú, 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 við veitum að það er hlutur dróð til dýræðu, það veit allir. Pingjarnir aðeins lettari? Já, já, hún verður það. Seginir Eddu Bjarkar Arnardóttur sem er í gessluvarhaldi í Nóriði sögðum að hafa flutt börn sín í ólefi þaðan og til Ísland. Fundust sangkvæmt heimildum þrettastofu í dag og er á leið til Nóraks. Tveir drengjana fundust í bíl sístur Eddu sem hefur verið handtekinn sem og lagmaður Eddu og sambilismadur. Stormurinn Píja veldur usla í Nóri og er spáð að hann fari yfir norðanverða Evrópu á morgun. Tölvert kvassviðri var víða í söðu vestuljölda Norraks í dag meðal annars í haugasundi, þar sem tríja fjellu og lausaminnir fóku um. Þakflötur losnuðu meðal annars á byggingum við stafangur, vintræðin var alltaf 45 metrar á sekundu. Sýtis fór stormun svo inn á Jólland og hafa dönnskeiður völdi ráðlagt fólki að halda sig heima. Lestarsamgöngur þar liggja að mestu niðri. Stormurinn er talin verða sá versti í Danmarku í átta ár og veðrið hefur einningvaldið tröflunum á lestar- og flugssamgöngum á Breitlandsegjum en pýja heldur áfram ferðsynu um norðanverða Evrópu á morgun meðan annars yfir Holland, Þýskaland og Borland. Höga þarf að ymsu til að halda góði lífi í jólatrjám meðan bregða sem hefur verið beitt er að hella skötusóði í fótinn. Sýfelt sí fleiri setja jólatrén snemma upp heima hjá sér. Það kreftst þess að enn betur sé hugsað um trén svo þau lifi öruglega fram meður í ól. En hvernig tryggjum aður að þau, þau þrýfist sem best? Það hérna, er einfallega bara sagar hérna, ölliti neðan á stoppinu. Vatnissett fer hérna, bara upp í gegnum. Viðinn dregst hérna, upp í, í treð og núna er þetta búin að tryggja reynd sár þannig að þetta treð getur bara að lifa inn í stofu þegar það er enda löst. Næst er þá bara að koma trénu í fót og fylla hana vatni. Og ef þetta vatn þrítur, þá erum við vandu málum, þannig að við verðum bara að muna að, að sko treyða drekkur eins og svampur fyrsta sólarhengin, bara kíkja á það eftir nokkra klukkutíma og bara passa vatni þver ekki þá er þetta bara góð. Vistu af einhverju svona leini triksum, eitthvað sem þú getur gert til að verði kannski ekstra flott eða lifi ekstra lengi? Það var einn kunni hjá mér sem Hann setur alltaf vatnið af skötunni á þóllákk í ólatrissfóttinn og eftir hann gerði þetta þá bara heldur treð barriðinni svo vindurinn það kom hérna góðumur kona í fyrra, hún setur alltaf sko timmían held ég í pottina því það kemur svo ægilega góð litti í stofuna En svo getur verið gott að hafa líftíma mismunandi tegunda í huga fyrir jólinn. Lengs lifir lindiföran eða í nokkra mánuði. Þeinurinn er líka nokkuð endingar góður og heldur barri í um fjórar vekur. Það sama gildur um stafa föruna en grenið endis hvað styrst eða í um tíu daga. Því er ekki mælt með greni ef setja á treðu uppsnemma. Hvað myndur þú segja við þá sem kannski veyra sér við því að að þá sér ekta tré þegar þið finnst það kannski ómikið þessum umstank Sko, bara komið og upplýðið haminguna <gri> það er eiginlega þannig sko. Nú Karstljósið breytir til í kvöld og verður í beigni úr miðbænum Já, hvað kemur til Guður og Sólæ? Við ætlum að lega okkur að taka smá forskot á Þorláksmessu sæluna Við höfum undarfærna árveri í beigni frá miðbænum með svo kallega Karst Jólaljós og erum aðeins fyrir á ferðin Ég ætla að spella við skötukokka og skreitingameistara og leikara og gera í minnstöld fleira skemmtilegt og jólalegt í þættinum. Ég finna að reyna eins og ég geta jóla yfir mig og vona að þau sem er heima síti gera það með mér. Takk fyrir það, Guðrún Sólík, gestáttir. Við ætlum hins við að vera að líta til veðurs. Jólaveðrið ætlar að verða nokkuð stöðugt þar sem norðalagi átt verður í aðalöfðirki með snjókoma á köpnum bæði norðan og austanlands en þau eru viðri í öðrum landslutum og lengst á björnstu veðri. Þar sem jörð er nú þegar nævið þakinn þá má reikna með kvítumjólum og á það við um stóran hluta landsins. En Teodor Freyr Herfarsson við freyðingu ferið við neður horfum við næstu daga að lokka um ífjartafréttum sem Helga Margaret Heskultisdóttir séðum í kvöld. Elvarörn Jónsson, landslísmaður í handbólta, er bjart sít ná að verða orðin hill fyrir Evrópumótið í janúar. Hann hefur undanfarið glýmt við meðslík við vöða. Kári Kristján Kristjánsson verður sérfræðingur í stofinu í kringum EM í handbóltan og hann er spenntur að sjá hvað nýr þjálfari mun bjóða upp á. Við erum bara komið norðið þar stóðuð handbólta þjóð það við eigum bara að keira á árangur. Og Evropadomstólinn komst að þeirri neðustöðu í dag að bann FIFA og UEFA við svo kallari ofurdeildi fótbólta væri ólögumætt. Ekki með þess að íþrótum, hér eftir frettir. Og þá ætlum við að renna yfir helstu aðtriði þessa frettatíma. Merki eru um að kvikusefnum sé hafina nýjöndir svartsengi, flest bendi til þess að eldgóðsunum við sundnúk skíkast í lókið, þótt góðslokk hafi ekki verið staðfest. Grunn, innviðir, grindafíkur eru almennt í lægi, vatn, heiti, ræðamagma og frárænsli en á þó eftir að ganga frá götum sem skemmtust og viðgerið standa yfir í grunnskólanum. Minst 15 fjalli í skot árás í háskóla í Prag í Tjekklandi í dag. Árásanmaðurinn sem var skotendil bana af laguröglum var nefnandi við skólan og hafði myrt föðursinn fyrir árásana. Engin sjúkrahús eru lengur starfhæfa á norðuhlunda gasaðsögn alþjóðu heilbriði stofnunarinnan og brínta sami verði um voknallíi sem fyrst. Hamarslegar hafnað tímamöndu voknallíi og viðræður eru í hnút. Landsmenn eru sífælt fyrr á ferðinni að jólatysk kaupum og því ekst pressa ná að halda trjánum á lífi yfir í hátíðarna, beitam á ýmsum braugðum til þessu eins og að vökva með sköttsóði og kryttblöndi. Þessum fréttatíma er að ljúka á núkomna íþróttum, beðri og svo er það karsljós. Nýjastu fréttir má alltaf finna inn á rúbundur ís, en næstu fréttatímar er í útarf og sjóarfi kl. 10 í kvöld. Við sjáumst þá verið þið sælað sinni.